주께 찬양 드리며 Yesu gakanın işini çılgap kopyongan haguna. Chuya echago kenen God, Yesu gakanın işine. Chunal hansang gol boshigo nal chini kanın işine. Chunal hansang gol boshigo nal chini kanın işine. Buenos días, hermanos. Sí, por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra del Señor, ¿no? Realmente su bendición es infinita. Su palabra es tan hermosa. Y solamente Él también nos trae aquí para escuchar. Podamos tener los corazones abiertos, ¿no? Los oídos también atentos. Solamente Dios puede permitir que esta palabra pueda entrar en nuestro ser mismo. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 156 del himnario antiguo. Himno 156. Siempre amanece. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ve. Todo hermoso cuando amanece, demos con gozo gloria a Dios. Cae la lluvia sobre la hierba, como al principio de la creación. Dios es loado pues nos ha dado con el rocío su bendición. Suya es la aurora, suyo es el día, todo perfecto Dios lo creó. Una alabanza siempre elevemos cada mañana al Creador. Suya es la aurora, suyo es el día. Todo perfecto, Dios lo creó. Las dos líneas, ¿no?, de la tercera estrofa. Realmente Él ha hecho todo perfecto para nosotros, para nuestra vida. Y mediante la sangre de su Hijo Jesucristo nos ha perfeccionado, ¿no? Por lo cual podemos decir que somos justos, santos y perfectos, solamente por la obra de Jesucristo. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 504. Himno 504. Cuando allá se pase lista. Cuando la trompeta suene en aquel día final y que el alba eterna rompa en claridad, cuando las naciones salvas a su patria lleguen ya y que sea pasada lista allí he de estar. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. En aquel día sin nieblas en que muerte ya no habrá, y su gloria al Salvador impartirá. Cuando los llamados entren a su celestial hogar, y que sea pasada lista allí he de estar. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Trabajemos por el Maestro desde el alba al vislumbrar, siempre hablemos de su amor y fiel bondad. No todo aquí fenezca y nuestra obra cese ya, y que sea pasada lista allí he de estar. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. En el colegio se dice, ¿no? Tal alumno presente, dice, ¿no? En el cuartel decimos: "Soldado tantos, firme, firme, mi teniente". Cuando allá pase lista, ¿qué diremos? Heme aquí, Señor, ¿no? Aquí estoy, Señor. Este tiempo, ¿no? Tantas actividades que tenemos en la iglesia, tantas oportunidades para poder servir, ¿no? Realmente es un tiempo hermoso el cual Dios nos permite. Por eso también se está transmitiendo la palabra mediante YouTube, Facebook, y diferentes medios de comunicación, ¿no? Para que muchos hermanos también puedan ser parte de este evangelio, de esta palabra tan hermosa. Y así muchos también podamos decir en ese tiempo que estamos presentes. Heme aquí. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 449. Himno 449, Junto a ti, mi buen Señor. Te preciso, mi Señor, te reclama el corazón. Ven y muéstrame tu amor. Quiero ser yo también bendición. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día guárdame, óyeme, buen Señor, óyeme. Yo soy débil, mi Señor. Dame fortaleza hoy, pues seguro yo estaré si tú vas junto a mí, Salvador. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día a día guíame, óyeme, buen Señor, óyeme. Habla claro, mi Señor. Quiero oír tu dulce voz y saber quién eres tú. Háblame, lléname, tómame. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día guíame, óyeme, buen Señor, óyeme. Yo soy débil, mi Señor, dame fortaleza hoy, pues seguro yo estaré si tú vas junto a mí, Salvador. Así decía la segunda estrofa, ¿no? Somos débiles, no podemos hacer nada por nosotros mismos. Realmente, como dice, ¿no?, la palabra, ¿qué de bueno sale del hombre? Nada bueno. Pero más en Cristo, en nuestro Salvador, en Él, en aquel que murió en la cruz, podemos hallar esa fortaleza. Él nos guía, ¿no? Él siempre quiere ir por delante de nosotros y pelear las batallas. Por eso también dice, ¿no? En Él cargó nuestras enfermedades, nuestras aflicciones, nuestras situaciones, nuestra deuda, todo. Todo aquello que nos puede afligir, en Él cargó. Y en la cruz pagó. Por eso nosotros podemos decir que somos justos hoy en día, ¿no? Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 157. Himno 157. Has hallado en Cristo. Has hallado en Cristo plena salvación, por la sangre que Cristo vertió, toda mancha lava de tu corazón, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Y tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Vive siempre al lado de tu Salvador, por la sangre que Él derramó. Del pecado eres siempre vencedor, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Y tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Tendrás ropa blanca al venir Jesús, eres limpio en la fuente de amor. Estás listo para la mansión de luz, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Cristo ofrece hoy pureza y poder, oh, acude a la cruz del Señor. En la fuente es que limpiará tu ser, oh, acude a tu sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Amén, ¿no? Sí, por Jesucristo. Esta mañana me he levantado muy afónico, ronco, como decimos algunos, ¿no? A mi esposa le decía: "¿Cómo voy a cantar o cómo puedo alabar?". Así. Y realmente Dios nos da la voz, ¿no? Para alabar, para poder estar aquí. También escuchaba, ¿no? Dios quiere que seamos nosotros ciegos, sordos y no actuar por nuestra razón, ¿no? Él quiere guiarnos, Él quiere ir por delante, Él quiere que nuestra vida sea manejada por Él, no por nosotros, porque si nosotros oímos, ¿qué vamos a oír? Los problemas de la carne, las situaciones. Si nosotros vemos, tanta desesperación, tanta dificultad, o si nosotros somos guiados por nuestro corazón, a lo mismo que antes, ¿no? De tantas cosas que hemos fracasado, así solamente vamos a ser. Pero si Cristo está por delante, Él quiere que veamos con sus ojos, escuchemos, ¿no? Con sus oídos y vayamos junto con su corazón, nos unamos junto a Él. Por eso es muy necesario, ¿no? Escuchar su palabra, avanzar con Él. Siempre tomemos esto en cuenta, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Cantamos el himno número 160. Perdón. El himno 183. Himno 183. Gracia admirable. Oh gracia admirable, dulce es, que a mí pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies, fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Nosotros creemos, ¿no?, en que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados, una vez y para siempre. Nos ha limpiado, nos ha lavado, y ahora nosotros somos justos, santos y perfectos. Qué hermosa palabra, ¿no? Solo en Él podemos hallar la gracia. Pedimos, ¿no?, a los hermanos que también puedan poner en silencio sus celulares o, si es posible, apagarlos. Y a los hermanos que están llegando, ¿no?, poder pasar al frente para ocupar los asientos. O si tienen alguna necesidad, también hacerla ahora, ¿no?, para que así podamos escuchar atentamente la palabra del Señor. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 362. Himno 362. Anhelo trabajar por el Señor. Anhelo trabajar por el Señor, confiado en su poder y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo cada día trabajar y esclavos del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiado en el poder del Salvador. El que quiera trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajad y orad en la viña, en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Realmente Dios nos permite ese trabajo tan hermoso, ¿no? El de predicar su evangelio, su evangelio genuino y único, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 412. Himno 412, Getsemaní. Una noche de luz, el divino Jesús fue al huerto de Getsemaní. Sus rodillas dobló y entonces oró a la sombra de olivos allí. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Y la lucha fue tal que cargó con el mal de los hombres en su perdición. Y por ello sufrió cuando al huerto llegó a orar por profunda emoción. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. No oraron con él en el santo vergel los discípulos que él escogió. Y al oírles hablar, tuvo un hondo pesar, pues dormidos Jesús los miró. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Cante yo con loor al divino amor de Jesús que intercede por mí. Gloria siempre le doy y feliz vivo hoy por el siervo de Getsemaní. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Canté yo con loor y divino amor de Jesús que intercede por mí. Amén, ¿no? Hasta aquí con la alabanza. Gracias. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el servicio dominical aquí en la iglesia. ¿Todos han preparado su corazón, hermanos? Hoy tenemos mucha actividad y un programa muy bonito, y queremos presentarles a todos e extenderles esta invitación. Hoy a las 3 de la tarde vamos a tener justamente el Festival de la Primavera, ¿sí? Entonces, todos los hermanos quedan invitados, ya que en esta actividad los jóvenes, adolescentes, niños van a mostrar, ¿sí?, cómo Dios ha trabajado en sus corazones. Amén, hermanos. Así que todos, ¿sí?, esperamos que se queden con un solo corazón y juntos, ¿sí?, escuchemos también la palabra a través de su siervo en la tarde. Así que no hay excusa, hermanos, para retirarnos, ¿está bien? ¿O se van a ir? No, no. Entonces vamos a aprovechar, hermanos, ¿sí? De verdad este evento va a ser de mucha ayuda para nuestro corazón. Y vamos a ver cómo Dios también está trabajando en las diferentes áreas. Entonces, esta mañana, hermanos, vamos a invitar al diácono Eduardo Fernández, por favor, quien va a pasar a orar por el servicio dominical. También voy a pedir a los hermanos que tal vez están en la parte de atrás, aquí hay asientos disponibles, por favor, podemos ir pasando. Muy buenos días, vamos a orar. Bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana una vez más usted nos reúne acá, Señor, para que nosotros podamos escuchar, Señor, su palabra. Porque a través de su palabra, cierto, Señor, podemos darnos cuenta quiénes somos nosotros, Señor. Que de verdad, Señor, a través de su palabra nos identificamos, Señor. Que delante de usted somos como usted quiere. De verdad, bendito Dios, a través de su palabra, cierto, Señor, llegamos a saber que de verdad nosotros no merecíamos nada, Señor. Pero a través de su misericordia usted nos da esta oportunidad, Señor, escuchando su palabra, oyendo su palabra. Cierto, Señor, cierto. Gracias a nuestro Señor Jesús, su único Hijo, Señor, podemos ser libres como su palabra indica, Señor. La verdad os hará libres, cierto, Señor. A través de su palabra podemos ser libres, Señor. Pero aún así, Señor, el diablo siempre está atrás de nosotros, Señor. Pero aún así también, Señor, su palabra siempre nos fortalece, Señor. Escuchando su palabra, Señor. De verdad, Señor, la palabra es como aquella lluvia que cae y retoña todo, Señor. Así es, Señor, con nosotros también su palabra, Señor. Nuestro ánimo se levanta, todo, Señor. Alegre caminamos, Señor. ¿Por qué? Porque somos tus hijos, Señor. Estamos cerca de usted, Señor. Cuando un hijo está cerca de su padre, alegre, no tiene preocupación ni nada, Señor. Así también con usted, Padre Santo. Estando usted con nosotros, de verdad, Señor, ¿qué problema podemos tener, Señor? Nada, bendito Dios. Por eso esta mañana, Señor, usted nos permite reunirnos, Señor, y escuchar su palabra, oír su palabra, y así fortalecernos como rey David se fortalecía solamente en su palabra, Señor. Él no era un hombre forzudo que aquello que el otro, Señor. Él solamente esperaba a usted y a la vez se fortalecía, Señor. Así en esta mañana queremos agradecer, bendito Dios Todopoderoso, y aquellos hermanos y hermanas que están en camino, Por favor, usted nomás puede apresurar, Señor, porque usted es el amo y Señor de este mundo. Y así, Señor, oír de verdad, bendito Dios, porque su palabra es, Señor, su palabra es tan hermoso, lleno de vida, Señor, lleno de esperanza, Señor. Gracias, Dios Padre Santo. Y así oramos, Señor, en este momento, en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Amén. Este tiempo, por la gracia de Dios, hemos tenido, ¿no?, seminario por áreas. Yo pienso que muchos hermanos han participado, han visto, ¿no?, el trabajo de Dios. Entonces, quiero invitar, ¿no?, abiertamente primero, quien desea compartir, ¿no?, en un corto tiempo su testimonio, cómo Dios ha trabajado. ¿Hay algún hermano que quiera pasar? Adelante, diácono. Buenos días, hermanos, hermanas. Bueno, estoy agradecido a Dios este día, porque esta semana, el 5 y 6, hemos llevado adelante el seminario bíblico por áreas, área B, en la Iglesia Bautista para la Familia, ¿sí? El pastor Alberto realmente ha abierto su corazón, hemos podido coordinar con él actividades conjuntas, llevando siempre la guía del pastor Andrés, en el cual ahí hemos podido llevar adelante este seminario bíblico de gran bendición, porque hemos unido el corazón con la Iglesia Bautista y que también hemos visto que nuestros hermanos, los hermanos que asisten a las diferentes zonas, han podido asistir. Ese es mi agradecimiento por el seminario. Pero quiero puntualizar algo, un agradecimiento muy especial al Señor por toda la ayuda que generalmente está dando en nuestros corazones y tal vez también en ustedes, a través de que el Señor trabaja en cada hogar también cuando uno se acerca en comunión, que es la oración con el Señor, entonces uno puede recibir también la guía. Yo quiero que escuchen el versículo que voy a leer. No quiero que busquen, sino que escuchen, porque el testimonio es para edificar la vida de creencia. A través del testimonio uno se alimenta, ¿sí? Entonces voy a leer un versículo. No os venguéis vosotros mismos, amados míos, sino dejad lugar a la ira de Dios. Porque escrito está: "Mía es la venganza, yo pagaré", dice el Señor. Bien clarito habla el Señor, cómo nos protege, ¿no? ¿Por qué he leído este versículo? Porque hace más o menos unos 4 meses hemos tenido una situación en el hogar a través de mi esposa, ¿sí? Una situación donde ella ha denunciado malos manejos en la oficina. Ella trabaja en la Cancillería, es jefe de finanzas. Entonces ha visto que uno de sus dependientes ha hecho un mal manejo de las cosas del Estado, ¿no? Entonces mi esposa ha denunciado esta actividad ilícita. Entonces, pero después, ¿qué pasó? Lastimosamente en nuestro país, si uno no tiene color político, es bien distinto, ¿no? Entonces, esta persona ha empezado a hacer una denuncia diferente, ¿no? Se ha ido a quejar a los movimientos sociales, al Ministerio de Trabajo, a la Defensoría del Pueblo. Entonces, han ido en contra de mi esposa, ¿sí? Entonces, ustedes saben que cuando ya la ha acusado de acoso laboral, ¿sí? Entonces, pero en la denuncia que venía más o menos de cinco hojas, en eso había una serie de chismes, ¿no? Chismes, chismes. Y más que todo había una parte donde decía que mi esposa le había pegado a esta funcionaria, ¿no? Entonces, todo eso fue hasta incluso a la vicepresidencia, a la presidencia también. Aquí defienden harto, ¿no? A quienes están ligados al partido. Pero nosotros somos hijos del rico, somos hijos del dueño de todo, ¿no ve? Entonces, si nosotros creemos en él, él va a defender. Por eso dice aquí: "Déjame, la ira es mía", dice, ¿no? Hemos estado orando bastante con pastor Andrés, con misionera Luz, ¿sí? Ese tiempo también ha abierto bastante mi corazón hacia los siervos y también he recibido el corazón de los siervos. Entonces, nos hemos estado reuniendo en muchas actividades y en todas esas actividades le he ido pidiendo oración al pastor, ¿sí? Por mi esposa. A veces mi esposa tiene un carácter bien fuerte, pero cuando recibe una situación se cae, ¿no ve? Por eso el pastor me decía: "Por eso está usted ahí, porque es la cabeza del hogar". Entonces ahí, constantemente hablando de la palabra, ¿no? Constantemente: "Déjame que la lucha es mía", dice el Señor, ¿no? "Tú mirarás tranquilo", dice. Entonces, toda esta palabra yo le compartía y me compartió también el pastor. Entonces, hemos estado así constantemente orando. Ustedes saben que en la palabra hay un versículo donde dice que toda autoridad es impuesta por Dios, dice, ¿no ve? Si nosotros creemos en Dios, entonces debemos obedecer a esa autoridad, ¿sí o sí? Sí. Sí, porque esa autoridad ha sido puesta por Dios. El presidente ha sido puesto por Dios, no ha sido porque le han puesto los movimientos sociales. Esa es la voluntad de Dios, eso es lo que dice la palabra. Entonces, si nosotros creemos en Dios, debemos obedecer a esta autoridad. Entonces, ahí está lo que nosotros, lo que recibimos, la guía de la iglesia. Entonces, ¿qué pasó? Se hizo un proceso, ¿no? Se hizo un proceso a esta funcionaria, le hicieron un proceso interno en la Cancillería, donde realmente, habiendo tantos análisis, viendo tantas, ¿cómo se llama? Llamando a muchas personas, tomando declaraciones, se le ha encontrado culpable de lo que ha hecho, ¿no? No ha sido una denuncia que lo ha hecho mi esposa porque quería, sino la han encontrado culpable. Al encontrarla culpable, viendo todos los reglamentos que tiene cada institución, era destitución, la han destituido de su fuente de trabajo, ¿sí? Entonces la han destituido. Pero no se quedó así, ¿no? Ella ha ido y se ha quejado al Ministerio de Trabajo. Ustedes saben que los que trabajan en las entidades públicas son funcionarios de una entidad, entonces están sujetos al Ministerio de Trabajo. Entonces, al quejarse ahí, ¿qué ha pasado? Entonces han empezado a hacer averiguaciones en la Cancillería. Luego hemos podido ver que realmente ellos han llegado a una decisión, ¿sí? Entonces, mi esposa el anterior lunes me dice: "Han venido los del ministerio y yo estaba en reunión, no pude contactarme con ellos y me han indicado que me van a notificar", dice, ¿no? Cuando uno escucha esa palabra notificación, entonces quiere decir que se ha abierto un proceso y que va a haber muchas, aquí está la abogada hermana Silvia, debe saber, ¿no? Esas cosas, que hay muchas cosas, ¿no? Que van a venir, ¿no? Entonces, ¿uno qué hace? Uno ya empieza a recibir pensamiento, ¿de quién? De Satanás recibe pensamiento. Yo le decía a mi esposa algo, ¿no? Muy cierto que me ha dicho el misionero Esteban y pastor Andrés también, que lo ha dicho aquí. Misionero Esteban me ha dicho: "Dios ha cerrado una puerta de fierro casi de 20 metros, tan pesada que solamente Él la puede cerrar". El caso de su esposa está ahí, ya cerrado. No va a avanzar. Y si Dios abre puertas, es el único que puede cerrar. Nadie tampoco puede cerrar. Nadie no puede abrir ni cerrar. Entonces, como mi esposa me ha notificado, ella ya estaba un poco decaída, ¿no? Por lo que va a venir. Entonces, dejemos que hagan eso y nosotros vamos a recibir la guía del pastor Andrés para ver cómo avanzamos, le decía. Llega el día martes y entonces me llama y me dice: "Dios es grande", me dice, porque le notifican donde indican que esa denuncia no avanza, ¿sí? El Ministerio de Trabajo la ha rechazado, porque solamente es chismerío, ¿sí? Entonces, ahí se manifestó Dios, ¿sí? Totalmente. Realmente, yo quiero dar ese testimonio porque ustedes también deben creer en la palabra, ¿sí? Deben creer en el poder que tiene nuestro Padre. Dice la palabra que en ningún momento Dios deja abandonado al justo. Si nosotros somos justos, somos sus hijos, ahí debemos estar, pedirle en cada momento, situación, preocupación, cualquier cosa que tengamos dentro del trabajo, dentro del hogar, en el matrimonio, en nuestra vida particular, solamente decirle: "Señor, ayúdeme". Él se va a manifestar. Por eso yo esta mañana estoy agradecido porque en la Biblia, en la palabra del Señor, encuentro la verdadera solución, que a través de los siervos, porque Dios nos habla a través del pastor Andrés y a través del pastor Andrés nosotros escuchamos, ¿sí? Y al escuchar se edifica nuestra vida de creencia. Si nosotros no edificamos nuestra vida de creencia, pueden leer ahí un versículo donde dice: "Examinaos a vosotros mismos si Cristo vive en ustedes", dice. Por eso deben examinarse, para no preocuparse, para no estar llorando, para no estar sufriendo. Cuando uno se examina y Cristo vive en mí, que es dueño de todo, que nuestro Padre Dios realmente es dueño de nuestra vida, porque a través de lo que ha entregado, ha ofrendado a su Hijo para que muera por nosotros, nuestra vida no nos pertenece, nuestra vida le pertenece a Dios. Amén, hermanos. Hasta aquí quería agradecerles. Sí, muchas gracias. Es por los testimonios. ¿Alguien más, hermanos, quiere compartir? Antes de pasar a las presentaciones, voy a pedir a todos los hermanos, por favor, apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio. Gracias. Buen día, buen día, hermanos, hermanas, buen día. Es una gracia de Dios, ¿no? Poder trabajar en las diferentes áreas que hay en la iglesia. Y en estos días podía ver, grandemente podía ver, ¿no? Como la gracia de Dios, ¿no? Trabaja sola, se manifiesta sola, ¿no? ¿Por qué? Porque al estar juntamente, ¿no? En el área de auspicio, en algunas áreas que Dios me permite, podía ver, ¿no? Lo que hay en mi corazón realmente. Y gracias a Dios también podía, Dios me permitía, ¿no? Que salga mi corazón verdadero, ¿no? Y también poder ver y solucionar, ¿no? En mi corazón. En estos días, estando en algún momento, ¿no? Como algo tocó muy fuertemente mi corazón y me preguntaba por qué, por qué razón. Y conversando, ¿no? Con la pastora, conversando, podía darme cuenta, ¿no? Que había habido una herida o una carga de hace mucho tiempo, ¿no? Había en mi corazón y pues estaba a un lado, simplemente estaba a un lado y, bueno, aparentemente estoy caminando, estoy todo, ¿no? Haciendo, yendo, viniendo, estoy, pero estaba esa, ¿no? Esa herida, esa carga en mi corazón. Y la verdad, y esta mañana también el pastor compartía, ¿no? Nos compartía en la reunión que hay a las 9, nos compartía que adentro se está pudriendo, ¿no? Adentro se está pudriendo y hasta tal punto que esa herida revienta como una pus, en forma de pus, porque ya se estaba pudriendo realmente, ¿no? Así muchas veces caminamos, ¿no? Con tantas cosas cargado en el corazón y aparentemente estamos caminando, ¿no? Haciendo, yendo, viniendo, haciendo, ¿no? Pero, bueno, gracias a Dios, eso podía, así podía, ¿no? Dios me permitía estos días, así poder ver lo que hay en mi corazón. Y también conversando, ¿no? Con la pastora me podía dar cuenta que como que yo tenía un pensamiento adentro que como que Dios me abandonó, Dios me dejó y si no, ¿por qué Dios casi me mata, no? Entonces, no, es porque Dios me abandonó. Adentro, adentro, como pensaba así, ¿no? Dentro mi corazón. Y por eso no podía tener toda la confianza o el agradecimiento, ¿no? A Dios, por eso. Pero conversando y muchas veces caminamos sin darnos cuenta, ¿no? O sea, ¿por qué Dios me permite así? ¿Para qué Dios me permite? Yo también, ¿no? ¿Por qué Dios me permite así o me permitió así? No sé, simplemente seguimos caminando nada más, ¿no? Así, pero tiene una razón, ¿no? Tiene una razón por qué Dios nos permite la dificultad, los problemas, la enfermedad, las situaciones. Tiene una razón, Dios tiene una razón, ¿cierto? Entonces, pero a veces caminando como ciegos, la verdad, como ciegos no nos damos cuenta por qué Dios está haciendo de esta manera. Y gracias a Dios tenemos al siervo, ¿no? Tenemos a los siervos que conversando nos podemos dar cuenta para qué Dios hizo así, para qué. Yo también, ¿no? Conversando con pastora podía darme cuenta, Dios disciplina, ¿no? Disciplina al que ama, dice. No es que Dios me botó, Dios me abandonó, o así, ¿no? Sino que Dios para eso me permitió, Dios me enseñaba, ¿no? Me enseñaba. Y bueno, así fueron casi mucho tiempo que conversando, conversando, podía darme cuenta del corazón que estaba teniendo, ¿no? De la duda que estaba teniendo, de la desconfianza que estaba viendo en mi corazón. Al final podía darme cuenta de ese corazón y también volver nuevamente a la palabra. Dios nos ama. Dios, Jesús ha dicho, ¿no? Yo estaré con ustedes hasta el fin, hasta el fin, ¿no? Está con nosotros, ¿no? Aunque en ese momento que tal vez te pasa la situación, la dificultad, parece que ya no está, ya se fue o me abandonó, me dejó, parece, ¿no? Pero Dios está, Dios está con nosotros, ¿no? Volviendo a su palabra, volviendo nuevamente a su corazón. Dios nos ha tomado como hijos y no nos va a dejar, no va a abandonar, sino que sí, a veces nos enseña, nos disciplina, así, ¿no? Entonces, por medio de esa conversación, ¿no? Nuevamente mi corazón podía regresar y la verdad es como que me hubiera dado, hubiera estado caminando de espaldas ante Dios, pero en ese momento nuevamente no podía volver la confianza. Ah, Dios me ama, sí. Y bueno, así, ¿no? Mientras conversábamos, ya después estaba muy tranquila, muy tranquila, también seguía meditando, ¿no? Sobre lo que conversábamos. Y después alguien me preguntó, ¿no? Y ahora, ¿cómo estás? Ah, estoy, es como que me hubieran consolado, es como que, ay, tenía una queja, un dolor y ya me consoló mi corazón, así. Y maravillosamente, ¿no? Esa noche también seguía, tenemos un grupo, ¿no? De lectura de la Biblia entre las hermanas. Y estamos leyendo la Biblia, no cumplimos siempre, pero estamos en ese grupo. Y bueno, yo estaba en Segunda de Corintios, ¿no? Segunda de Corintios, capítulo 1. Ya me tocaba Segunda de Corintios. Y ahí dice en capítulo 1, versículo 4, dice: "El cual nos consuela en todas nuestras tribulaciones, para que podamos también nosotros consolar a los que están en cualquier tribulación por medio de la consolación con que nosotros somos consolados por Dios". Esta parte no había experimentado la consolación de Dios, no había experimentado. Y, o sea, que estas palabras no eran para mí. Sí leía, leía, pero no eran para mí, ¿no? Y este libro, Segunda de Corintios, capítulo 1, 2, 3, está hablando acerca de consolación y consolación y consolación. ¿Para qué Dios permite? ¿Por qué Dios permite la tristeza? Dicen, ¿no? Hay dos tristezas, uno para arrepentimiento, dice. Así constantemente Dios me hablaba, ¿no? Por medio de este libro. Ah, entonces, más, ¿no? Mi corazón sentía el abrazo de Dios, la verdad, el abrazo de Dios. Y también recordaba, ¿no? Que hace un tiempo, hace tiempo ya, como también cuando hubo la oportunidad, ¿no? En Santa Cruz me encontré con Pastor Park, ¿no? Así como se dieron las cosas y al final estaba ahí frente a Pastor Park, ¿no? Y contándole así esto, también me abrazó. Yo en ese momento no entendía por qué, para qué, no entendía, pero ahora entiendo, ¿no? Ah, Dios me quería dar el consuelo hace mucho tiempo, ¿no? Pero cerrando mi corazón no podía recibir así. Y este tiempo, Pastor Andrés, ¿no? Está compartiendo constantemente acerca de recibir el corazón. Pero cuando hay estas cosas, ¿no? Estas heridas o qué sé yo, pensamientos así, dudas en el corazón, no entra, ¿no? No entra, por más que aparentemente sí está entrando todo, pero en realidad no, ¿no? Entonces, realmente yo estoy muy agradecida porque por estas áreas, ¿no? De auspicio, también, bueno, otras áreas, por estas áreas, como puedo estar y también puedo conversar, ¿no? Puedo abrir mi corazón, puedo expresar y también al expresar también viene la respuesta, viene la respuesta. Ah, mi corazón, cómo está también, ¿no? Entonces, estoy muy agradecida y Dios, cómo está haciendo su trabajo, ¿no? El día, ay, ¿qué día era? El día nos citaron, ¿no? Para ir a al mercado El Tejar por auspicio. El día sábado, el día sábado sí, era por auspicio. Y no veo cómo, por eso, realmente no me veo nada especial y también no sé muchas cosas, y incluso de IYF yo no tengo toda la información, ¿no? Al pastor, ¿qué podemos hacer? Yo tengo que estudiar, ¿cómo hago? Así, pensando, hablando, ¿no? Pero cómo Dios está haciendo, ¿no? Esta señora, ¿no? Está como muy dispuesta, ¿no? Para apoyar al evangelio, para ayudar al evangelio. Únicamente yo veo que es la gracia de Dios porque incluso, ¿no? Entre las tres hermanas que somos encargadas, ¿no? De esta área, o sea, nos hemos dividido, ¿no? Nosotros peleando, ¿no? O sea, sí, no, pero es así era, no era así, no era así. Así, pero igual Dios está trabajando, pero Dios sigue trabajando, ¿no? Dios sigue trabajando, Dios sigue manifestándose, Dios sigue haciendo, ¿no? Entonces, por eso, nada que ver yo, simplemente, ¿para qué era esta área? Solamente para que también yo me presente, ¿no? Delante de Dios, salga mi corazón a la luz también, ¿no? Sí, estoy muy agradecida por eso. Sí, muchas gracias. Sí. Sí, muchas gracias. Dios nos ha permitido escuchar los testimonios y vamos a preparar para las presentaciones. Y de verdad, ¿no? El trabajo que Dios nos da a cada uno de nosotros no es para trabajar prácticamente, más que todo es para conectar nuestro corazón a la iglesia, a los siervos, hermanos, ¿sí? Entonces, todos los hermanos, ¿no? Pueden aprovechar esta oportunidad, ¿no? De las diferentes áreas, experimentar el corazón de Dios a través de las áreas. Si entre los hermanos de verdad tienen, ¿no? Un corazón de agradecimiento, pregunten, ¿sí? Porque a través de esas áreas, como la hermana decía, ¿no? Podemos simplemente, el objetivo es anunciar el evangelio, hermanos, ¿sí? No hay otro objetivo o otro propósito así. Entonces, de verdad, hallando la gracia delante de Dios, juntos orando al Señor, podemos avanzar y grandemente Dios va a desarrollar, ¿sí? Entonces, esa es una gran oportunidad, hermanos, para todos nosotros, ¿sí? Para predicar. Y no se olviden, hermanos, hoy tenemos, ¿no? Una actividad especial, hoy a las 3 de la tarde, el Festival de la Primavera, ¿sí? Todos los hermanos quedan invitados. Entonces, ahora vamos a recibir con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza con dos alabanzas, Dime Señor y Nueva Vida. Fuertes aplausos, por favor. Muy buenos días, hermanos. En este día, el nombre sagrado de nuestro Creador sea glorificado en todo el universo. Amén. Sí, en esta mañana vamos a interpretar esta alabanza que dice: "Dime, Señor". Señor, cómo resistí dura prueba del opresor. ¿Qué camino sigo, Señor? Dime tú cuál es el lugar donde pueda cumplir tu voluntad. Dime, Señor. Dime, Señor. Cuando la duda en mi mente está y si vacilo en mi decisión, dime, Señor, qué camino andar, cuál es tu voluntad. ¿Qué camino sigo, Señor? Dime cuál es el lugar donde pueda cumplir tu voluntad. Dime, Señor. Dime, Señor. Pueda cumplir tu voluntad. Dime, Señor. Dime, Señor. Una nueva vida me has regalado, Padre eterno, Dios creador. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Me has separado, para tu viña me has separado. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. De toda atadura me has separado, para tu villa me has escogido. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Muchas gracias. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Y de verdad, ¿no? El grupo también en los seminarios por áreas está cantando las alabanzas, ¿sí? Inviten, participen juntamente con los familiares, escuchando la palabra. Amén, hermanos. ¿Quieren más música? ¿De verdad? Hay que hacer un concierto musical, ¿cierto? Entonces vamos a orar al Señor para que Dios nos permita, ¿sí? Preparar un concierto musical, una cena, ¿no? Una cena, un almuerzo, algo así, en un lugar especial y anunciar el evangelio. Amén. Amén, hermanos. Muy bien. Y ahora viene también el coro Nueva Alegría, ¿sí? Ellos nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 14, Vendrá por mí, y el himno número 122, Toda mi alegría. Entonces, hermanos, también después del coro, ¿qué tenemos, hermanos? La prédica, la palabra, ¿sí? A través de la palabra podemos recibir el corazón de Dios, hermanos, ¿sí? Entonces, desde ahora, prepare su corazón. Amén, hermanos. Entonces, ahora pueden apagar sus celulares, ponerlos en modo silencio, por favor. Esto para no causar interrupción durante la prédica. Y también evitar movernos en la prédica, hermanos. Si desean ahora, pueden ir tal vez al baño o comprar algo. Amén, hermanos. Entonces, traten de no moverse en la prédica. Esto para también que los hermanos juntos, ¿no? Escuchemos la palabra del Señor. Y también no se olviden, hermanos, ya han culminado los seminarios por áreas. Ahora se vienen seminarios por hogar, ¿sí? ¿Están preparando? ¿Ya los expositores están listos o falta todavía? Preparen, hermanos, ¿sí? Hallando la gracia delante de Dios. Entonces, ahora sí, hermanos, vamos a dar fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Amén, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor. Amén. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Qamkunawan wawqi masis, panaykunas, allin p'unchay. Uyarinkichischu allinta kay corota? Qamkunapis takiriyta munankichischu? Tukuy ima iglesia ruwasqan, tukuy imaymana tantaykunas Canto Esperanza, chantapis kallantaq coro Nueva Alegría nisqa, chanta kallantaq áreas cargos kan. Chayqa mana ñuqanchispaq atiyninchisman jinachu, mana ñuqanchis chayta jinamanta sirviy atisunmanchu. Chayqa Diospata kasan. Dios quwan, ñuqapis mana Dios sunquta quwanman chay imaynata ñuqa kay evangeliota predicayman, wawqi masis, kayqa Diosmantapuni kasan. Wawqi masis, qamkunapis munankichis ruwayta, mana chayqa qamkunaqtachu, chayqa Diospata, chayta jap'ispa qamkuna sirviyta atiwaqchis predicaspa kay evangeliota. Amén. Kunan paqarinpi qhawarisunchis 1 kaq Reyes librota. Uj t'aqayninpi. Ukhamaxa Reyes mä jaljat mä t'aqakama ukhat qalltañäni, ullart'aña. Taqiniti jikxatapxta, kamsiwa Diosan aruskapaxa. David reyex sinti ch'amak'arita. Awkixänwa, walja isinakampi janxatatapchïna ukasa janiw jutxapchänti. Ukhamaxa Segunda de Reyes uk ullart'añäni, aka alwatanxa. Ukhamaxa mä t'aqatpacha, mä jaljata mä t'aqatpacha. Ukhamaxa wastat ullart'apxañäni. Ukhamaxa jumanakaxa amuyapxatätawa. Kawkïrin ullart'añasa. Ukhamaxa ullart'apxañäni Diosan arukapa. Acab reyen jiwatapatxa Moab markaw Israel marka contra sayt'asïna. Ocosías reyisti palaciopana altuspatxa mä ventanatwa jalaqtäna Samaria markan, ukatsti wali chhuxriñjatänwa, ukatxa jupax Ecronankiri Baal-zebul sat diosaruw jiskt'iri khitäna. Khithasinxa walipxiristi janicha sasa. Ukampisa Tatitun angelapaxa Tisbe chiqarukiri Eliasarux sänwa: Saram, Samariankiri reyen khithatanakapar jikxatiri, ukatsti jiskt'am: ¿Janit Israel markan Diosasti utjki, Ecronankir Baal-zebub sat diosar jiskhiñatakisti? sasa. Ukatsti sapxarakïnwa: Nayax Tatitutwa Ocosíasarux akham sista: Janiw ikiñamat sartxätati, jan ukasti jiwxätawa, sasa. Eliasasti sarakïnwa: Ukhamawa luräna. Kunapachatï khitinakatix reyen ukar kutt'apxäna, ukkhasti reyex jupanakarux jiskt'änwa: ¿Kunats kutt'anxapxta? sasa. Jupanakaxa sapxänwa: Mä chachawa sarakipana jikxatapxitu, ukatsti naya yatiyapxituwa kutt'apxañanakaxa, khitinakatix khitux uka reyen ukaru. Ukatsti sapxarakituwa: Akham siw Tatitux: ¿Janit Israel markan Diosasti utjki, Ecronankir Baal-zebub diosar jiskt'ir khithañanakamatakisti? Ukham luratamatsti janiw ikiñamat sartxätati, jan ukatsti jiwxätaw, sasa. Reyisti jupanakarux jiskt'änwa: ¿Kunjämasa uka jikxatiri jutapxtam, ukhamarak ukham saptam uka chachaxa? sasa. Jupanakasti ukxaruxa sapxänwa: Uka chachax t'awrarara isinïnwa, ukhamaraki cinturapan lip'ichin lurat cinturonanïnwa, sasa. Reyisti ukxarux jach'atwa arsüna: Tisbe chiqankir Eliasankirsa, sasa. Uka ukspachawa jupar irptaniri khitäna mä capitanampi, 50 soldadonampi. Kunapachatï jupanakax purinxapxäna, ukkhasti Eliasax mä qullu patan qunt'atäskänwa. Ukatxa capitanax sänwa: Profeta reyex sarakim, sist'amwa, sasa. Ukhamasti Elías sänwa: Nayatixa profetästa ukhaxa, alaxpachat saraqanpan, ukatsti nakhantpan jumanakarus, ukhamaraki juman 50 soldadonakamarus sasa. Ukat ukspachawa ninax alaxpachatxa saraqtanïna, saraqtanisinxa jupanakaruxa nakhantäna. Reyisti yaqha capitanaruwa khithäna yaqha 50 soldadanakampi, jupasti Elíasar ukar sarasinxa sänwa: Profeta rey, mä saraqanpan sistamwa sasa. Eliasasti ukxarux sänwa: Nayatixa profetästa ukkhaxa alaxpachata ninax saraqanpan, ukatsti nakhantpan jumanakarusa, ukhamaraki jumanakax 50 soldadonakamarus sasa. Ukhamatwa ullart'atana aka Diosan arunakapxa. Ukhamaxa aka urunakanxa jiwasanakaxa visit'askaraktanwa aka colegionakaru, yatiqañ utanakaru. Ukhamax kuna ministronakampisa mä conveniox lurt'atarakipï. Ukanpï nanakaxa jupanakaruxa arxayt'apta kunjamsa jiwasanakaxa waynanakaru nayraqatar irptan ukxanakata. Ukhamaxa jupanakax sapxitapï, jumanakaxa taqi colegionakar purt'apxasman sasina. Ukhamaxa qawqha colegionakas utji aka Bolivia markanxa waljanakapï. Ukhamaxa yatichirinakaxa janipï wast'karakitix tapqach colegionakar purt'añatakixa. Ukhamaxa jiwasanakanxa, jiwasanakan amuyunakasaxa yatichirinakar yatichañapï, ukat jupanakaxa ukanak yaticht'apxaspa colegionakan. Ukhamaxa, ukatpï jichhapachanakanx purt'ataskix colegionakarux. Kunatixa colegionxa mä 14 marani ukhanakanïpchixay yatiqirinakax. Jupanakar conferencianaksa yaticht'atarakipï. Kunatix, kunapachatix ukham yaticht'aptka jupanakax ratukirakiw aburjasxapxi. Ukhamat jupanakaxa uka masinakapampis arusxapxaraki, jani sum jupanakax ist'xapxiti. Yatichirinap nayraqatapansa jupanakaxa arusxapxi ukham. Kuna kunatixa jupanaka qalltxixa yatichäwinakax colegio taypin ukhaxa, jupanakaxa qhipt'atapï purnuqtanipxarakixa jupanakaxa. Q'aspanakan asxatat ukhamxa, ni sum uñjkpachat sas ukham amuyañjamapï jupanakataki. Ukhamaxa. Jupanakaxa uka celularsa uñasipkakirakipï uka aula manqhins. Tapqach colegionakax janiw jichh ukhamäkpachati, pero qawqhtixa jiwasanakaxa purt'ktan ukanxa ukhampi uñjt'anxta. Ukhamaxa. Uka yatichirix sänpi wali sum jupanakax ist'apxi sasina, ukatxa uñjkasinxa nayaxa jan ist'apkï ukanakaxa kunjamraki yatiqapaspas sasaw saskayät. Ukhamasti jumanakaxa yatipxtat kunjamasa wali suma yatichañäkwaxa. Janit jumanakaxa ist'apxta aka iglesia taypina, jumanakax ikipxakiraktacha. Walja kutiw jiwasanakaxa aruskipt'apxtanxa, kunjamasa sum yatichsna wawanakasaru ukxatxa. Ukhamaxa jumanakaxa awk tayka yatipxañamawa. Kunatixa awk taykatixa wali askinjama mä utjäwin jakchixa, ukapï wali suma aski yatichäwixa. Yaqhipinakaxa suma colegionakaru apapxi, ukampis ukat sipans juk'amp suma yatichäwixa, wali suma aski awk tayka, wali k'uchiki jakasipxi mä utjäw taypinx, ukapï suma yatichäwixa. Ukrakipï katuqarakixa wawanakaxa. Wali k'uchikirakis awk taykaxa jakixa aka Diosan thakip taypinxa. Ukhamax nayaxa uka taypinxa ukhamaraki jakiristas, ukhampi jupanakaxa amuyapxix. Ukampisa awk taykaxa llakt'at sarnaqaspa, nuwasisa, tuqisisa, ukham mä utjäwinxa. Ukax kunjamaspasa. Ukaxa wawanakaxa ukapachparakipï jakapxixa uka utjäwinxa. Jupanakaxa amuyapxarakiw, nayax ukham llakt'atakiraki sarnaqsi, kuna tuqisiñanaks jupanakax yatiqapxi, ukhamatjam pachpakirakipï jakapxi jupanakaxa. Ukhamaxa suma askichäwi yatichäwix khitisa, jumanakäptapï jilat kullak. Ukhamat jumanakax kunjamäpktatix ukhamarakiniw wawanakanamax. Ukhamax jumanakax kunjam jakañaps munapxta wawanakaman. Yaqhip awk taykaxa janipï sum sakkitix, ukampisa walpï wawanakarux tuqipxarakix. Jumaxa wali sum yatiqañamaw, sumanak, sum purtasiñamaw, ukhamanakpï jupanakaxa exigipxarakix. Ukampis janiw ukaxa puediskit. Nayraqatpachaxa jumanakaw suma jakapxañama. Ukapï wali suma askicha yatichäwixa. Inasa sapa wayna tawaqunakax akankasipkaraksta. Janiw nax ukanatakïkit sas inas amuyasipksta. Ukampisa akat qhipürunakax jumanakaxa panïpxarakisma, wawanïpxarakisma. Ukatpï wali askix jumanakax ist'apxañamax aka alwatanxa. Kunapachatix awk taykax wali suma aski k'uch jakixa, ukhamarjamarakiw Diosaxa kuna waxt'äwinaks jupanakarux churapxarakixa. Ukhamaxa uk uñjasaxa wawanakamaxa kuns munarakinixa. Ukhamrakipï wawanakamaxa jakañ munanixa wali k'uchiki. Ukhamaxa jilat kullakanaka kunjams wawanakamaru jumanakaxa yaticht'asipkta. Taqinis amukt'apxta jumanakax. Inasan aka kastata, o sea, arusiñasäkchit. Ukampisa wali askipï kunjamas awk taykax yatichi wawanakaru ukax. Yaqhipinakax qillqt'aw tuqipiki, saw tuqikiw suma yatichañ muntanxa. Ukampis sarnaqäwisampipï uñacht'ayañasarakix. Ukhamaxa aka pasir urunakaxa seminarionakas apasirakiw, ukhamax Diosan arunakapas parlt'atarakïnpï uka taypinakanxa. Yaqha iglesia taypinakar purt'tan ukhaxa, kunjams parlt'añän ukas ch'amarakipï. Ukhamaxa qallta iglesianxa Diosan arunakapxa ist'apxarak, yaticht'apxarakpï. Ukat jupanakaxa kunjams ist'apxi, mayjar ist'apxarakix jupanakax. Jupanakax kunapachatix nanakax yaticht'apxta, jumanakax qhispiyatäxaptaw sasin. Jupanakax amuyapxipï qhispiyatäxt, ukhamaxa kuns lurxakiristi sas, ukhamanak jupanakax amuyxapxarakix. Kunatix Diosan arunakapaxchixa, jumanakax ina ch'usatakpuni justo aski jaqïxaptax, ukhamchixa Diosan arunakapan. Ukhamaxa, kunapachatix qhispiyasiñ, kunapachatix qhispiyasiñ katuqaptaxa, ukhax, ukatxa taqi kuna jan wals lurxakiristi ukhampi, yaqhipax parlixa. Janipï sum amuyapkarakitix yaqhip jilat kullakax. Ukhamax taqi kuna jan walinaks lurxapxakirist sasaw jupanakax amuyap. Ukatpï jiwasanak tuqix jupanakax arusipxi jan walinak, jumanakax siktapta, ukhamanaks arusipxi. Ukhamax aka seminario taypinxa, kunjams jiwasanakax yaticht'asnax. Mä seminario taypinxa. Ukatpï suma yatichäwixa salvación tuqit jiwasanakax yaticht'apxtanxa. Kunatixa mä maynix katuqi salvacionxa, ukhapï Jesucristo jupan chuymapan jakxarakixa. Ukhamaxa salvación katuqañaxa mä qalltapï, mä qallta uyus. Kunatixa, kunjamatixa mä yatiqañ utaru mantktan ukhamaxa. Inicial ukar manttan ukkhaxa, mä escuelar manttan, ay, uka pachparakipï salvación katuqañaxa qalltäwi. Ukatxa, kunjamatix escuelanxa manttan qallpachax ukhax, qawqha clasenakas juparux, jupax pasaskañapaxa, walja cursonakpï pasaskañapax, primaria, secundaria, ukham. Ukatxa jach'a yatiqañ utanakarusa purt'askañap. Ukat tukt'ayasasa, juk'amp maestrianaks tukt'ayaskañapa. Ukham, ukanak tukt'ayasas doctorado ukham. Uka pachparakipï aka Diosan thakipanxa. Salvación katuqañax mä qalltäwikipï. Ukhamaxa thaqt'añäni aka Primera de Pedro. Ukhamaxa, ichha tiemponakaxa wali junt'uxarakipï urunakax. Ukhamaxa, jiwasanakaxa aka iglesia taypix jisk'akixipï jiwasanaktakix. Ukhamat. Ukat wali jisk'akixix, yaqhipanakax ikiñakrakiw munxapxarak. Ukhamaw. Ukhamaxa, khitinakarusa, mä calorjapxta junt'uxchi. Ukhamaxa, kuna chumpanaksa, jumanakaxa apst'asipxasman. Ukhamat, jumanakax jan ikjapxañamatak. Ukhamaxa, aka Primera de Pedro, uk uñjat'añäni. Ukhamaxa, jaljapasti 2, 1 t'aqatpach ullart'apxañäni. Taqiniti jikxatapxta, ukhamaxa ullart'añäni. Ukatpï jilatanaka, jumanakax apankupxam taqi jan wali luräwinaka, taqi sallqasiñanaka, q'uma q'uma tukuñanaka, envidiasiñanaka, arunak apnaqasa, jaqata parlasiñatka. Ukatsti asu wawanakakham suma q'uma ajayun leche munapxarakim. Ukhamaxa, Maynix qhispiyasiñka tuqi, Jesucriston jiwawip tuqi. Ukapi iyawsaw tuqix maynixa iyawsarakix katuqix. Ukax kunapachatix maynix sistxa, ukax jupax arsupi nayaxa katuq Jesucristox q'umachxitux uksa. Ukhamat jupaxa askinjam arsurakix. Ukatpi aka arsuskarakix. Ukatsti aswanakham suma q'uma ajay leche munapxarakim. Ukham saskiwa pä t'aqanxa. Ukhamaxa, kunapachatix jumanakax katuqapxta salvación, ukatxa kuna jan wali amuyunakas purinirakipi, kuna munañanakas. Jutixay ukhamaxay jilat kullaka. Jumanakax ukanakxa taqi kun atipjapxasmati. Yaqhipax janipi atipjañ puyrkitix. Yaqhipaxa fracasxarakiw. Jumanakarux vicionakjamas katjapxaraktamti, kuna jan wali amuyunakas atipjañ munapxaraktamti. Kunapachatixa jumanakaxa ukamp atipjayasipkta ukhaxa, mä esclavjamapi jakapxäta jumanakax. Ukatpi yaqhipanakaxa mä kuna mä chirisa, kuna droganak umirisa, ukhamatjam jakapxarakix. Yaqhipanakaxa kuna qullqi munirinakas utjarakipi. Kunats ukhamaxa, kunatixa jupanakaxa janip fracasxapxipi, ukatjamapi jupanakax mä esclavjam jakapxi. Kunatixa uka vicio jan wali munäwinakapi jupan dueñopax. Uka vicionak jikxatañatakix taqi kuns lurirjamäpxiw jaqinaka. Ukhamatpi jupanakax esclavopxix. Jumanakax esclavopxarakirïtati kunata. Kuna vicionak tuqiti, kuna munäwinak tuqicha. Santa Cruz markampi utjänx mä jilatax. Utapurisaxa wali jach'anpi utapax. Janiw kunas juparux faltkänti. Jupax waxt'apinituna kuna manq'anaksa. Jupax askinjampi jakänx. Ukampis jupax alaskakïnwa uraqinak ukharakarux. Janiw mä pä uraqanikïkänti, jupaxa mä 50, 40 ukham uraqinïnpi. Wali ch'amjams irnaqarakiri jupax. Jiwasanakax janis amuyksnat. Ukampis jupax walpi munänx uraqiniñx. Ukhamaxa, uka taq uraqinisin jupaxa k'uchiw jakaspsas amuyañjamaw. Ukampis jupax janipi ukxa jaytanukuñ puyrkitix. Kunatix jupaxa esclavojän uka uraqinakatxa. Janis munkchix ukhamaxa luraskakipuniw jupax. Ukhamaxa, ukatpi aka Diosan arunakap uñxatt'asax ukham sisa. Mä aswawjam jumax munam q'uma lichi ukham sipi. Kamsis Diosan arunakapax. Ichhas yurkaspa ukham siwa Diosan arunakapax. Ukapi mä qalltäwixa. Aka Diosan thakipanxa. Ukhamat jiwasanakax amuyt'asnax, maynix nasi ukat qawqha jakäwis juparux suyt'askix. Ukhamaxa, uka jakañap tiemponxa jupaxa, taqikunpi jupax necesitarakix. Ukatpi aka Diosan arunakapax ukham arsuskix. Munapxarakim ukhama suma lichi, ukhamaraki jumanakax suma jiltapxañamatakis. Ukhamaxa, kawkhan suma arunakxa jumax ist'asmax. Ukampis kawkhan sumax salvación katuqtax, ukhanpi jumax ist'arakismax suma arunak jiltañatakix. Ukhamax kamsis Diosan arunakapaxa. Jumanakax jiltapxañamatak sipi. ukhamaxa walja jilat kullakanakaw qhispiyasiñ katuqapxi, ukhamax mä wawakaspas ukhamäsipkipï. Ukampisa Diosan arukap ist'asaw jupanakaxa jiltapxarakispa. Ukhamaxa ajay tuqin jupanakax jiltapxaspa, kawkhakams jiltapxaspa. Goliat chachjamaw jupanakax jiltapxaspa. Qawqhakams jupanakax jiltapxaspaxa. Jesucristo pachpa ukch'akampi ajay tuqix maynix jiltaspaxa. Maynix Diosan aruk ist'asaxa kawkhakams jiltaspaxa. Kunatixa Jesucristopi p'iqixa ukakampi jiltapxaspaxa. Kunatix jiwasanakaxa iglesiatanwa, Diosana esposapa. Ukhamaxa, kunapachatixa salvación maynix katuqki, ukkhaxa mä wawakaspas ukhamapï, ukhatpï jiltañapaxa. Ukhamaxa, kunatix Jesucriston irptäwip katuqasaxa, jiwasanxa sum katuqsnax Diosan arkapxa. Ukapachparakipï aka iglesia taypin jilat kullak jumanakaxa, salvación arunak katuqäwsin jumanakax jiltapxañamaxa. Yaqhipinakaxa pachparakipï kirnuqtxapxarakta. Yaqhipinakax wali jisk'akipxaraki. Janiw Jesucristoruxa ukch'xa jiltañ puyripkitix. Ukhamaxa jupanakax janis p'iqinïkaspa ukhamarakipï jakasipkix, kunatix Jesucristoxay p'iqïchix. Ukhamaxa ukhamaxa Hechos libro uñxat'añäni. Muy divertido, ¿verdad, no? Sí, se nota, está creciendo. Sí, se nota, aunque usted no ve, se nota. Sí, está creciendo espiritualmente, sí. Satanás tiene mucho miedo. Usted crea, sí, ahí. Hechos, ukhamarakïxa, jaljapaxa paya, kunjamatix supayax janipï jiltañam munkitix. Kunatix jumanakax jiltapxañamapuniw Jesucristo ukakam, ukatpï Jesucriston yanapt'äwips katuqapxarakiñanix. Kunatix Dios Awkixa wali jach'anjampi irnaqixa taqi jiwasanakatakixa. Kunjamatix taqi maynisa aka qhispiyasiñ katuqasax jumanakax jiltapxañamaw Jesucristor ukch'akama. Ukhamat jumanakaxa turkakiptapxañamax. Ukhamat familiakiti turkakiptaspa, janiw mä markpachasa turkakiptarakispa, ukhamaxa wal askinjam ist'asipkta, ukhamat kuna ikiñanakasa sarxapxaraki. Ukhamat jumanakax jiltasipkaraktax Dios Awkin thakipanxa. Aka Hechos libro, jaljapasti 2, ukhamarak 30, 40 ukhata ullart'apxañäni. 38 ukhata. Ukharusti Pedrox jupanakarux sänwa: Sapa mayni jumanakaxa kutikipstapxam, ukhamaraki bautisasipxam Jesucriston sutiparu, juchanakamat perdonatapxañamataki, ukatwa Diosax qullan ajay churapxätam. Ukapi mä sartäwix, kunatix Espíritu Santox jiwasanakankxi ukax. Ukaxa ina ch'usakipï mä waxt'äwiw. Janiw ukx alañ puyrksnat, ni kun lurkasas uk jikxataraksnat, ukax inakipuni, kunatix uka Diosan Jesucriston q'umachäwipax, ukaxa inakipï. Kunatix Jesucristox na layku jiwi, juchanakax apasxa. Jupax chiqpachapuniw apasxa juchanakax. Kunatix maynitix uk iyawski ukhapï Diosax Maynirux waxt'ix aka Espíritu Santxa churarakix. Yaqhipanakaxa Espíritu Sant katuqañatakixa, taqi kunpi lurañ munapxarakix, urañ munapx, taqi kuns, ukax janipi chiqäkitix. Jumanakax Espíritu Sant katuqañatakixa, kunas qalltaxa, aka juchanakat q'umachasiñapi qalltäwix. Kunapachatix jumanakax iyawsapxät Jesucristox kuntix lurk jumanakatak, ukhapi Diosax waxt'stux Espíritu Santxa. Ukhamax kunjam katuqsnax aka juchanakat q'umachäwix ukasa utjarakipï. Kunas qallpachansimituxa, sapa maynix jumanakaxa kutikipstapxam, saskiw Pedrox. Maynix sañapapï nayaxa janiw wal lurkti. Kunatix amuyuxarjam lurkta, amuyuxarjam sarnaqta, uka apawachuñaw nayraqata. Ukhat iyawsañapï Diosan arukapax, Diosan arukapaw chiqpachax. Janiw amuyunakaxa ukapï nayraqatpachax katuqañax. Diosan arukap katuqañapapï uka arrepentimiento. Aka Pedro chachax jupax ukhamarakipï katuqaraqix. Inas aka lutan jumanakaxa, nayax lurañ puyrispunt amuyumarjam ukham sartasipksta. Ukampis tukuyäwixa kunjamänisa, fracasanipï maynix. Ukampis aka amuyunakasa, lup'iyunakasaxa, mä dueñonipï. Kunjams maynixa khuchi khariñataki apixa. Kunatixa khuchiruxa suyapi wal munix siw. Ukatpï manq'a waxt'ixa nayraxaparux. Ukhamatwa maynixa irpixa. Mä jayapachar, jayapachar, liwt'as, liwt'asipï maynirux irparakixa. Khitisa ukham irpix mayniruxa. Khititixa khuchi kharskani ukapï, khuchi khariñäki ukham irpix khuchirux. Kun manq'as, manq'asa saraski, ukat janiw utjit juk'amp manq'ax. Ukat amuyasxi ukaxa mä cuchillomp kharitatxapxa. Ukapachparakipï jiwasanakan amuyunakasax. Uka jan wali lup'iyunakax, ukapachparakipï mä dueñonix. Khitis ukan dueñopaxa, supayaw jupan uka jan wali amuyunakan dueñopax. Kunjamatix San Juan libronxa mistsuxa San Judas Iscariote jaqitxa. Jupax amuyän nan amuyujaw sasin, ukampis janiw jupan amuyapäkänti. Supayan amuyupänpï, supayapï uka amuyunakax uchantataynax p'iqiparu. Ukatjam Judas Iscariotex katuqänxa, nan amuyujaw sas ukhamat katuqänxa. Ukhamat uka jan wali amuyunak katuqäsin jupax jiwañarus purirakix. Ukampis aka Diosan arukapanxa saskarakipï. Jumanakaxa kutikipstapxam saskiw. Nayax Diosan arunakapak ist'a sapxañamaw jumanakax qawqha jan wali amuyunakasay purisinkpan. Ukatxa Diosan arukapax kamsaskakis. Ukhamarak bautisasipxam Jesucriston sutipxa. Sutiparu siwa. Kunapachatix maynix jiwi ukhax munaskakiti, taqi kunsa. Maynix kunapachatix jiwixi ataw taypitxa manq'at awtjiti sas arsusinkakiti, janipï, janipuni ukhamxa arsunkitix. Ukhama, ukatpï qallpachaxa kutikipstaña. Ukhamatjama aka amuyunakax katuqañax janiw walt'aykitanit sasa. Kunapachatix jiwasanakax iyawsxapxtan Jesucristorux. Mä akatjamat jan wali amuyunakax jutix ukkhaxa khitinkisa, supayankipï. Ukhamatpï supayax jumanakarux engañasipkaraktam. Ukat jumanakax amuyt'asipxañapax. Nayaxa Diosan arupak ist'añaxax sasina. Ukat jumanakax, ukatpï maynix katuqaspaxa juchanakat q'umachasix. Ukatxa qhispiyasiñ katuqasinx maynix. Kunjamatix uka jan wali amuyunakapï wal jark'ixa jan aka q'umachasiwi katuqañatakixa. Ukatpï Pedro chachax arsuskix. Kunjam sisa aka Pedro chachaxa, jumanakax kutikipxtaptati. Jumanakax kutikipxtaptati. Amuyunakam tuqikit jumanakax sarnaqasipkta. Janirat bautisasipkarakta jumanakasti. Jumanakax bautisasipxtati. Ukax umar mantaña ukati bautismoxa. Aka janchi tuqinx ukhamjamapï, ukampisa espiritualmentexa amuyunakaxax waljapï misunix, ukampisa cruzanwa aka amuyunakaxax jiwxi. Kuna llakinakasa, colerasiñasa, ukaxa jiwxiwa. Kunatix cruza tuqinpï ukaxa q'ala jiwxixa. Ukatpï apóstol Pedrox kuns uñtix sapüruxa, Pablo apostolax. Alaxpacharupï jupax uñtix kunjamat, kunas utji alaxpachan. Kunatix utjixa. Andrés Lim jupax jiwataxiw uka cruzan. Kunatrak juk'amp uka munañanakast purisinkakisti janchiparust. Kunats jupax quejasiskaki. Janiw ukhamax jumäktat. Jan ukasti supayaw jumaruxa engañasktam ukhamat. Kunatix Jesucristox jiwiw taqi jiwasanakatak. Ukhamatjampi iyawsaw tuq jumanakax jiltapxasmax. Ukhampi Pedrox saskarakstux jiwasanakarux. Kamsiskisa, qallpachaxa, kutikipstapxam saskiw. Ukatxa, bautisasipxarakim saskarakiw. Ukhamat. Kunapachatix Jesucristoxa jiwxi cruzan ukhapi q'al q'umachxstuxa juchanakasatxa. Ukhamax aka iyawsaw thakinxa khitiraki irpstanist, Jesucristo jiwasanakarux irpstanix. Jesucristotix jiwasanakamp ch'ikt'ataskchi ukhax khitisa q'umacharakis askichaspa taqi jan walinaksa. Jesucristopi taqi jan walinaksa askichaspa, uka chuymampipuni jiwasanakax sartapxañän. Ukhamaxay jilat kullaka. Kunjam jiwasanakaxa chaxa arsusktan kunjamas jiltañasa uka. Kunapachatix jumanakaxa salvación katuqapxta, ukat qawqchsa jumanakax jiltapxta. Mä 2 centímetrojam jiltapxta, mä metrocha jiltapxarakta jumanakax. Yaqhipanakaxa Jesucristo ukch'rakich jiltapxta. Ukapi askix Jesucristo ukch' jiltañapi. Taqi jan walinaksa askichañax. Ukpi arsuskixa Pedro libronxa. Ukhamaxa, jumanakax uñjañxa amuyapxtati qawqha jiltapkta ukxa. Qawqch'anjamsa jumanakax jiltapxta, jilat kullaka? Aka alwatanxa jiltapxtati jumanakaxa, qawqch'anjamsa jiltapxtax, wali askinjamaw ukax jiltapksta ukxa. Qawqch'akam jilapxañamas jumanakaxa. Jesucristo qawqch'äkitix ukch'akam jilapxañamapï jumanakaxa. Kunatix Jesucristoxay p'iqïchixa. Kunatixa p'iqitxay taqi kuna lurañanakasa purinchixa mä janchirux. Uka pachparakipï jiwasanakan jakawisanxa. Taqi amuyunakas apamuchusax, Jesucristox kuntix munki ukarjam sartañasax. Ukat taqi kuns jupaw askichäna. Ukhamaxa, ichaxa kuntixa, ichaxa ullatktan uk uñjat'añäni, Segunda de Reyes. Ukhamaxa, Segunda de Reyes, kamsisa. Kunapachati urasax purinxäna, Tatitun Eliasaru alaxpacharu apxañataki, ukkhaxa mä 10 thaya tuqiw Eliasampix jilxänxa. Pä t'aqanxa saskarakiwa, ukatsti Eliasax Eliseorux sänwa: Jumax aka chiqaru qhiparam, Tatitux Betelaru khithantitu. Ukhamaxa, kamsaskisa Diosan arkapaxa. Kunjamatixa awkipaxa jiwxänpi. Kunatix ukat Ocosías reyixa mä urupï liwtasïnax. Kawkhatsisa mä ventanat jalaqtän siw aka Ocosías ukax. Ukatjamaw jupaxa usuntxäna. Mä reyikasinxa, jumanakax amuyapxasmaw, reyixa qullirinakan taqi kunanïchxay. Ukampisa jupaxa janipï k'umaraptañ purirqänti. Jupaxa ukatpï llakt'apisïnxa, kunjamarak nayast jiwxirist sasin. Ukatpï jupax khithänxa mä khitharanak. Ukat jupax khithänxa Baal-zebub ukarux. Ukatpï Dios awkix Elías chacharuxa arxayarakïnxa. Jumax saram sänpi. Jumaxa jikxatanim khä Ocosías ukan siervonakapar sasinkäna. Ukat jumaxa arsunim sasina. Jumax aka kimsïr t'aqanxa ukpï arsuskarakix. Ukampisa Tatitun angelapaxa Tisbi chiqankir Eliasarux sänwa: Saram Samariankir reyin khithatanakapar jikxatiri. Ukatsti jiskt'am janit Israel markan Diosan utjki, Ecronankir Beelzebul sat diosar jiskt'asiñamatakisti. Kunapitixa rey Ocosíaxa uka usuntat jikxataskän ukxa jupaxa asxaranpï jiwaña. Ukatpï siervonakapar jupax khit'änax aka Baal-zebub uka tuqirux. Ukxarupï Dios awkixa Elías chach tuqixa jikxatänaxa. Kunatrak jumasti janiti Israel markanx Diosax utjki sas. Kunatrak jumasti aka Baal-zebub ukar khithanta sasaw Elías chachax jiskt'äna. Ukhamax aka urunakpaski ukhaxa Seminario tuqinxa nanakaxa parlt'apxarakpï San Lucas ukkhatxa. Kunatixa mä jaqixa Jerusalén markatpï saraqtasinkänxa Jericó markaru. Ukat ukampisa lunthatanakapï juparuxa jikxatasinxa jaqtawayapxän ña jiwit jiwatjamxa. Ukampis mä sacerdote uka thakinjam jutaskänxa, uka sacerdote qhispiyänti, janipï qhispïkänti, juparux yanapt'känti, kunatixa jupax jaltjakïna. Nampacharuw nuqxapxitaspa sasaw jupax jaltjänxa. Ukatxa mä levitaxa jutarakïn pachpa thakinjam. Uka jaqi ña jiwatjam jaqtat jaqir uñjarakikïn. Juparix yanapt'änti. Janipï yanapt'karakïnti jupax, jupaxa uka sacerdotejamarakiw pasxän, jaya chiq muyt'xän. Ukampisa mä samaritanaxa misericordiatjama jupar jak'acht'asïnxa. Ukat jupaxa caballo patxatsa aparakïna, mesón tuqirusa purt'ayasïnxa. Pagt'xarakïnpï mesonerorux. Jumax uñjt'arapita. Jilamp gastchit ukhax kutt'anxa, ukhaw kutt'ayxam sasina. Ukatpï Jesucristox sikt'askänxa. Sacerdote, levita, ukhamak samaritan, uka taypitx kawkïrinis jaqi masimax sas, ukhampï sikt'ix. Khitis jaqi masimax sasaw sikt'i. Khitïnsa, samaritanonpï, ukpï nanakax parlt'asipkarakiyät uka seminarionxa. Uka chiq ullart'kasinxa, waljanakapï munapxarakix. Samaritañuñ munapxix waljanakax, yanapt'añ munapxi, ukham. Ukampisa Diosan arupax janipï ukhamar arsuskiti. Ukhamaxa, jaqi masisar munam sipï Diosan arukama. Kunjam sisa. Diosarus ukhamaraki munätax, ukham sas qillqt'apï Diosan arupax. Ukatpï aka kimsa jaqi taypit khitirak munaspasti jaqi masiparus taqi chuymapampisti. Khitisa munaspa. Jumanakax may janjamakiw sum amuyapkxtati. Ukhamax wastat parlt'añäni sacerdote, ukxarusti mä levita, ukxarux samaritan ukhamäpchïnxay. Uka kimsanitx kawkïrinirakisti jaqi masïnsti. Uka ña jiwatjam jaqtatäkän ukarusti. Samaritanonpï. Ukhamaxa kamachinak tuqix kunjam munañapänsa aka jaqi masiparux. Ukhamax, uka ña jiwatjam jaqix jiwañak suyaskän. Ukatpï aka samaritanoxa qhispiyäna juparux. Ukatpï Jesucristox sikt'äna. Uka kimsanitx kawkïrinisa juman masimaxa sasaw sikt'a. Uka ley yatichir jaqixa juparux sänpï. Samaritanonpï prójimoxax sasaw jupax sän. Ukampis jupax sän, jumax luramay ukhamax sasa. Ukhamaxa kunjam tukañapasa. Aka ña jiwatjam jaqipï wali yuspagaraskänxa aka samaritano. Ukhamaxa. Aka ley yatichir jaqixa, jaqi masiparupï munañ munaskänxa. Ukampisa chiqpachans khitisa wal suma askinjamay munaspa jaqi masiparux. Ukhamax jumax luram saskänpi Jesucristo. Kunjam sask, ña jiwat jaqjam jumax tukum saskarakïna. Kunjamas uka samaritanoxa, juparuxa qullt'änxa aka ña jiwatjam jaq. Uka samaritanos Jesucristoskänpi. Kunatix walja jaqinakapï pantjataskarakix. Samaritañuñ munapxi taqinis. Nayax yanapt'iristwa sas. Ukampisa Bibliax kamsaskisa. Jumanakatix katuqañ munapxta wali suma yanapt'äwi, ukham qulläwinakxa. Jumanakax medio muertjam uka chuymanïpxañamaw sasaw Bibliax yatichañ munasksta. Kunatix jiwasanakax janipuniw juchanakas q'umachasksnat jiwasanakpachpax. Ukatpï jiwañaruk destinatäyätan jiwasanakax. Ukampisa Jesucristo jiwasanakarus jak'acht'asix. Jakäwipsa jupax apt'asirakiw jiwasanak layku. Ukhamat jiwasar q'umachäwskat churaraksta. Ukham jan walïkasin jiwasanakax ukha suma munasiw Jesucristot katuqtan. Kunatix Jesucristoxay jiwchix jiwasanak laykux, ukatpï jiwasanakax q'umäxtan. Ukampis walja jaqinakax kunjams lurañ munapxi, samaritañpï munapxix, wali suma k'uchi yanapt'añpï munapxix. Ukampis ukham suma luräwinak lurkasas janipunipï juchanakxa q'umachañ jupanakax puyripkaspatix. Ukat Diosan arkapax jiwasanakar yatichistu, kawkhat saraqtanïskän sis uka mä jaqixa. Jerusalén markat saraqinïn sipï. Kunatix Jerusalén markax Diosan utapachïnxa. Ukhamaxa. Aka pachpa David chachan ciudadapar ukham sañrakiw muni Jerusalena. Kunatix ukha tuqitpï uka mayni jaqix saraqtasinkänxa. Kawkharus saraqtasinkänxa. Jericó markarupï saraqtasinkänxa. Ukhamax, uka jaqixa Diosarupï apamuchusinkäna, kunatix Jericó markar jupax jutaskänxa. Seminario también jumanakax ist'apxaraktat kamsañs muni Jericó ukaxa. Thuqsiwa sañ mun. Wali sumjamapï jupatakix thuqsänxa. Aka Jericó markax. Jumanakax janit amuyapkarakta aka pachanxa. Wali sumjamaw q'apinïnxa. Jupax amuyäna ukan wali sum jakäx sasa. Ukhamat jupax amuyän Jericó markan wali sum jakäx sas, ukhamat Diosar apamuchusinkäna. Ukat ichaxa ullart'askakiñäni. Efesios libro. Kamsisa. Diosax Criston chikaw jumanakar jakañ churapxtam, jan wali luräwinakamana, ukhamarak juchanakamana. Diosax jiwasanakaruxa jakañpi churstu. Kunapachasa, kunapachatix jiwasanakax jan walin jaqtataskayätan ukhat. Jiwasanakax jiwatjamäskayätanpi jan wali luräwinakas taypinxa. Diosat jayana. Supayapi jiwasanakarux irpnaqasksnünax. Ukatpi saskixa. Akapachan sarnaqäwinkaparjama jakasipkayätax, kawkïritix ajayutix ñanqha ajayunakaru apnaqki ukhamarak ch'amankankir Diosan jan ist'irinakarus uka ajayu munañap lurasa. Jumanakax jiwatäsipkayätaw jan wali luräwinak taypinx saskiwa. Ukhamat. Ukhamaxa, kunasa aka uraqinxa, akapachanxa utjixa, kuna utjixsisa. Kamsisa aka versículo 2 ukaxa. Kun arkapxixsis jilat kullakanakaxa, akapacha jakäwinakpi arkanqapxi. Kunapachatixa nayaxa jisk'äkayät ukax utjänpi mä jawiraxa. Kunapachatixa awasirux purïn ukax uka jawirax walpi umax saräna. Kunatix kunapachati awas umaxa wal sarän ukax taqipï uñch'ukipxayapx uka jawir lakanakanxa. Taqikunxay umax apchïnax. Ukhama yaqhipinakax uñtapxän, kha khuchisitux nankiwa, sasina, ukhamaxa umax apaskänpi ukanaksa. Ukapachparakipï akapachan jakäwix. Akapachan sarnaqäwix. Ukatpï walja jaqinakaxa akapacha sarnaqäwirjamak sarapxarakix. Khitxatxa aka Biblianx parlas supayxatpï akapach jakäwixa, supayapï ukxa uchixa. Ukhamatpï jaqinakaxa jakapxarakix supayar arkasinxa. Ukhamaxa Diosan arkap ullartkasinxa, ukpï jikxattanxa, kunatix jan Diosar ist'aña. Kunapachatix akapacharjam jakapkta ukhaxa, contra Diosapï jumanakax jakapxta. Supayaxa wali sallqapuniw. Ukatpï jumanakar akapacha jakäwirjam jakayapxtama. Ukhamaxa aka kimsïri t'aqi taqini ullart'apxañäni. Qhipäxankir jilatanakatsa jumanakaxa ullart'apxarakim. Taqin ullart'apxañäni. Taqi jiwasanakaw ukham nayrapach jakayätanxa, munañanakasarjama sarnaqasa, janchin munañanakaparjama phuqasina, amtäwinakasarjama sarnaqasina, ukampis Diosan axsarkañ mutuyäwip maynikjam katuqañasa wakisinxa. Kunjam supayaxa jiwasanakaruxa sallqstuxa. Kunayman amuyunakpï churstux. Ukat jiwasanakax amuytan ukax nankiw sas. Ukampis supayaw uka amuynk churakt. Ukatpï San Lucas ukantaxa Jesucristoxa yatichasktan mä yatichäwix. Mä jaqix Jerusalén markat saraqasinkän Jericó markaru. Kunatixa akapachax q'apchixay, kunjamsa q'appacha akapachaxa, jumanakax janiti mukt'añ yatipkta. Jumanakax janit mukt'apkarakti, waljanakapi uka pachan jakasax, wali sum jakax sas ukham amuyapxta. Ukapï sañ munixa, jiwasan amuyunakasa, janchin munañakap luraña, ukapï akapachan jakäwixa. Uk yaqhipinakax jumax estudiam. Jumaxa qullqinaka wal ganaqaraqam. Ukhamat k'uchikiw jakät sas ukhampi supayanakax. Inas yaqhipinakax sikt'aspi ukhamax janit estudiañax, janit qullqs ganañax sas. Jumanakax estudiapxañam, ganasipkañapi qullqs. Ukampisa supayax ukhamanakampi uraspachax pantjasi mä jaqirux. Ukhamat Judas Iscariotes supayax yatin, Judas Iscarioten qullqi munirïtapx. Ukatpï uka chiqanjam juparux tinkjayix. Jumax Jesusar entregät ukat wali sum walja qullqinak katuqät sasaw supayax juparux pantjasiyix. Ukat jupax uka arunak chuymawar katuqäsin amuyxän, nayax aljanta suma qullq ganäx sasin. Jupax janipï amuyxäntix kuntix maestropax jiwañätap ukxa. Uka pachparakipï akapachanx jaqirux pantjasiyaskix. Kunjamatix Jerusalén markat saraqasinkän mä jaqix Diosar jaytamukasin. Jericó markar ukan wali sum jakä sas. Ukampis jupax janipï amuykänti khitinak-kirus khitimpis jikisiñapäkän uk. Jupax jikxatän lunthatanakaru. Khitinakatix akapacharjam jakañ munapxi. Jupanakax amuyapxipi. Janiw kuna usuntañas utjkiti, wali sum ganax, wali k'uchikiw jakax, ukhampi yaqhipinakax amuyapxi. Ukhamatjam aka Diosan arkapanx uka jaqix, ukham amuyir jaqixa lunthatanakampipï jikxatayasix. Ukhamaxa, uka lunthatanakapï juparux q'ala nuwjasiña jiwatjam liwtxapxix. Ukapï jiwasanakan jakäwinakasarakix. Kunatixa Diosat jithiqtañän ukxa. Uka pachpakiw jiwasanakan jakäwinakasax. Kunapitix Diosar jaytamuchksna ukxax. Aka Segunda de Reyes ukanx misturakipï. Ocosías jupax reyïnwa. Taqi kunan nïkasins jupax jalaqtipï. Jupax axsararakïn jiwañcha. Ukhamat jupax amuyt'asi. Ukat jupax khitix aka siervonakaparux kawkharus jupax khitänxa. Kawkharus khitänxa. Iglesiarut jupax aka pastor jak'arut khitanpachäna, diácono jak'arut khitanpachäna, kawkharus jupax khitäna. Beelzebú jupa uka jak'arpi, Dios de Ecrón uka jak'arpi khitaskäna, ukat Diosax kulirasix. Elías jumax ratuk saram, kawkharus jupax khithaski uka sirviñanak sasina. Jumax ukarutix saraskakït ukhax jiwataw, ikiñamat janiw sarqatat sasaw, uk yatiyanim sasaw Diosax saskänxa. Ukaxa wali qhuru arunpi. Kuna, ukampis rey Ocosías uk ist'kän ukhax sustjasinpi. Ukamat sirvientanakapax avisänxa, pero ukatjam juparux, jupaxa capitanaparuw khithänxa, 50 soldadonakampi. Kunjamatrak ukham nä tuqist arusinisti, jumanakax sarapxam, ukhamat irptanipxam akharu sasina. Ukhamatxa, ukatpï khithänax jupaxa, uka Ocosías reyix, aka soldadonakaparux. Elías chachax kawkhankaskänsa, qullu patxankaskänpi. Ukatxa, uka capitanax, uka 50 soldadonakampix jikxatapxänpi. Ukhamat uñjatañäni, aka 9 t'aqa. Uka ukspachawa jupar irptayiri khithäna, mä capitana 50 soldadonakam. Kunjamapachati jupanakaxa puripxäna, ukatsti Eliasarux mä qullu patan qunt'atäskänwa, ukatxa capitanax sänwa, profeta reyix saraqanim sistamwa sasa. Ukhamaxa, uka capitanax uñjänpi, kawkhankänti Elías chachax mä qullu patan uk. Ukhamaxa, jupax sänwa, reyix, Ocosi reyix saraqanim sistamwa sasina. Ukatxa, akat, ukxarusti Eliasax sänwa, nayatixa profetax ukkhaxa, alaxpachat ninax saraqanpan ukatsti, nakhantpan jumarus, ukhamarak juman 50 soldadonakamarus, ukat ukspachaw ninax alaxpachat saraqanina, jupanakarux nakhantäna. Ukhamaxa, rey Ocosira saraqanim sistamwa sasa jupanakax yatiyasipkänxa. Ukatxa Elías chachax kamsänsa, ninax saraqanpan alaxpachat sasaw. Jupax nakhantayanpi q'alpach soldadonakaru. Jumax khithantax, aka 50 soldadonak ninaw nakhantx saskäna. Ukatx wastat khitharakikïnpi aka rey Ocosiax. Wastat khitkän, ukanakax jikxatapxarakïna Elías chachar qullu patarna. Ukatx wastat jupanakax sapxarakïn reyix. Aka reyesti yaqha capitanaruw khithäna, yaqha 50 soldadonakampi. Jupasti Eliasarux uka sarasinxa sänwa, profeta reyix mäki saraqanpan sistamwa sasa. Ukat wastat nakhantarakikïnpi alaxpachat ninax salaqtankän ukax. Uka capitanaru ukhamaraki 50 soldadonakarus. Ukat wastat yatiyarakïnwa. Wastat ninax nakhantxarakiw sasina. Ukat reyix walpi kulirt'asxänx, kunjamatrakis ukham nakhantayxanist, irptanipxam sasina. Kunatixa Aka kimsir capitanx yatxänpi kunjams nakhantänx ninax alaxpachat saraqanïnx uk. Ukat kimsir capitanaxa reyen ordenap katuqawsinxa, kunjamsa jupax amayaspachäna. Jupax wali axsart'asisapï sarxpachäna. Kunatix jupax amuyxänpi, kunapitix purkän ukhax nakhantäw sasa. 50, 50 soldadompachaw nakhantxäs. Jupax jiwañakpï suyxänax. Ukhamat jupax purïn uka tuqir, ukhamax ullart'añän Diosan arkapxam. Ukatsti reyix kimsïri kutiwa khitäna mä capitana, yaqha 50 soldadonakampi. Ukampisa uka kimsïri capitanaxa, kawkhankantix Eliasax ukhamawa makhatäna. Ukatsti qillqt'asinxa, jupa nayraqatapaxa achikt'asïnwa. Achikt'asmawa profeta, nayax jakañarux khuyapt'ayataya sasa. Ukhamaxa. Aka kimsïri capitanaxa killt'asïnpi. Jupax sänwa: Nan jakawixa, aka 50 soldadonak jakawip Diosaw yati uka jakawinakatxa, sasaw jupax rut'asïn. Ukpi, uka chuympi Diosax uñjänax. Nayraqat capitanakax sarkän, jupanakan chuymanakapax janipi Diosax utkäntix. Janiw Diosar axsart'añax jupanakanx utkän. Jupanakax arsupxakïnwa, jumax saraqanim, reyix saraqanimistam sasina. Ukhamaxa kimsïr capitanx kunas utjänxa, Diosaw utjänx chuymapanxa. Jupax ukatpï arsünax, Diosaw jakawixat dependix sasina. Uk uñjasax Diosaxa churanpï jakawsa. Uñjat'askañäni 14 t'aqa. Alaxpachata ninax saraqanisinxa, nakhantänwa pä capitanaru, ukhamaraki soldadonakapampacharu. Nayasti achikt'asmaw nayat khuyapt'ayasisiñamataki. Ukatsti Tatitux angelapax Eliasarux sänwa: Jupamp chiqa saran, jan jupar axsaramti sasa. Eliasasti saraqanisinxa, capitanamp chiqaw reyen ukar saräna. Jumanakax amuyt'apxam jilat kullak. Nayraqat capitanax 50 soldadomp jiwän, payïr capitanas ukhamarak. Ukampis kimsïr capitanax kunas utjänx chuymapanxa, Diosapï jupan chuymapan jakänxa. Diosar axsart'añaw utjän jupan chuymapanxa. Jupax sänwa: Diosa munanix jupax jakaytaniw, jupa munanix jiwayarakitaniw, sasaw jupax achikt'asïn. Uka chuym uñjasapï Diosaxa jakañxa churix. Ukat Diosax sän Eliasachar: Jumax saraqamay uka capitán chikt'at sasin. Aka Eliasar irpaqaniñax wali ch'amänpi. Kunatix aka nayraqat pä capitanamp ukhamarak kimsïr capitanampix chuymanakapax wali yaqha kastanakäna. Kunapitix saraqanxän Ocosías ukkharu Elías chachax kamsänsa. Akham siwa Tatitux: Jumax khithanta khithasintamata Ecronankir Beelzebul sat diosaru jiskt'asiri. Janis Israel markan Diosax jiskt'asiñataki utjkaspa ukhama. Akatwa ikiñamantxa jan sartxätati, jan ukasti jiwxätaw sasa. Kunatrak aka Ocosías reyesti khitpachasti, aka yaqha diosanak tuqirusti, siervonakapsti. Kunats khitpacha. Diosanakap tuqix, jupax janipi Diosarux iyawskäntix chuymapanx, aka rey Ocosías ukax. Khitirus jupax iyawsänxa, aka Baal-zebub, aka dios de Ecrón, juparukiw jupax iyawsäna. Jupax Israel markan jakkasin jan Diosar iyawskänti jupax. Mä rey kasin aka Israel markat. Kunatrak jupasti ukhamasti jan Diosar iyawspachasti jupaw yanapt'itan sasinasti. Kunatix jupan awkipax Acab ukächinxa. Uka Acab ukaxa profetarus jiwayarakïnwa. Kunatix uka Acab chachaxa yaqha diosarupi iyawsäna. Ukapi wali jan walïkäntix. Ukax contra Dios, ukaxa Acab chachanpi. Kunatixa jupax jan wal lurän profetanak jiwayasin. Ukan wawapampi aka Ocosías ukax. Jupax uñjänwa kunjamtixa awkipax Acab ukaxa jiwaykän profetanakar ukat. Jupax ukatpi amuyanax. Ukhamaxa awkixa profetanakarus jiwarayxchixay, ukhamax Diosax nar janiw yanaptkitanit. Walja jan walinakxay lurapxsas. Kunjamarak nar Diosast yanapt'itaspast sasaw jupax amuyas. Ukat nayax Baal-zebub ukarukipun khitha sasaw jupax khitaskäna. Ukatpi Elías tuqix Diosax juparux säna. Diosax janit Israel tuqin jikxataskpachäna, jiskt'apxsma jumanakaru. Utjänpi Diosax ukankaskän. Kunats ukat yaqha chiqar khitpach, janiw jupax iyawskänti ukatpi. Ukapachparakiw aka tuqinxa walja jilat kullakanakax purt'anipxa. Testificanakax arst'apxaraki. Jiwasanakan chuymasanx Diosax jakaspa ukax, kuna jan walt'añarakist jiwasanakan utjaspast. Usuñanakas, kuna jan walt'anakas. Jesucristoxay chuymasan jakchix, jupawa taqi kuns askichani. Aka rey Ocozías jupax Diosan markapan jakaskän. Jupax, jupatixa Diosar iyawsasapän chuymapan ukkhax qullatas jikxatasirakispanpi jupax. Diosax yanapt'aspän, janich yanapt'kaspän, yanapt'aspänaw. Ukampis aka rey Ocozías janipi Diosar iyawskäntix, janiw Diosax utkit, janiw yanaptkitanit ukham jupax amuyaskän. Diosax janiw askichkaspat, ukhamaxa nayax khitakipuni yaqha Dios jak'ar ukhampi jupaxa amuyan. Ukatwa Diosaxa wal kulirasinxa. Kunjamarak nayast jan askichkirist taqi kunsti. San Diosax. Walja kuti jiwasanakax testimonionaks ist'apxarakta. Uka testimoniox askïskarakipï. Ukampisa Jesucristox chuymamanxa jakchix, ukaw taqi kuns askichaspa. Kunjamatix aka rey de Ocozías jalaqtkäna, usuchjaskän, usuntkän, ukhax jupax amuyanpi, janiw Diosax utjkit ukham. Ukat jupax amuyuparjam Diosarux thaqänax. Diosax janiw natkitapxat sasin. Ukatpi Diosax wal kulirasin juparux. Ukatwa Diosax sän, jumax janiw ikiñat sartqätat, jan ukast jiwxätaw sasin. Ukhamax Isaías. Isaías libro jiwasanakax uñjat'apxañäni. 38. Uka urunasti Ezequías reyix walpun usuntäna, Amós chachan yuqapa Isaías profetan taw uñjir saräna, sarakïnwa Tatitux akham siwa: Kunat iwxañksa familianakarux. Isaías chachax arsunpi Diosax akham siwa: Jumaxa utamxa jayt'xam sas. Jumax janiw juk'amp jakxätat, jumax jiwxätaw saskäna. Ezequías jupax rey de Israelankarakïna. Jupax usuntäna. Ukatx Diosaxa sarakïnwa: Jumaxa jiwxätaw sasina. Ukhamaxa Ezequiasasti pirqa tuqir uñtasinwa Diosatxa akham sasaw mayisina. Ezequías chachax ukham ist'asinxa jupax axsart'añapï chuymarux utjäna. Diosaxa jiwañ apayanitanix sas ukham jupax llakthapisina. Kunatsa pirqa tuqir jupax uñtpachäna. Kunatsa uñtpachäna. Kunatrak jupast jan uñtpachän, pastor Andrés juparust. Kunatsa pirqa tuqir uñtpacha jupax. Kunatsa jan qullirinak tuqirus uñtarakpacha. Kunatsa jan thaqpacha qullirinakarus. Kunatix janiw utjkiti yaqha kasta askichäwix. Mä maynikipuniw uka askichirix, Dios awkikipuniw askichaspa. Jupakipuniw juparux qhispiyarakispa. Jupax saskit inas jiwätaw sasinxa. Ukampis Ezequías chuymapanx kunas utjänxa, Diosaw utjänxa. Aunque jiwxätaw sischita jupaw yanapt'itani sasaw jupax säna. Ukatpï pirqa tuqirus jupax uñtänxa. Ukat jupaxa Diosat mayisïnxa. 3 ukanxa saskiwa: Tata, nayax achikt'asmaw, amtasimay, kunjamatix taqi chuymaxampi jumar sirvksma uka. Kunjamarutix jumaxa munkta ukhamarjamaw sirvsma sasa. Ezequiasasti walpun jachäna. Jupaxa pirqa tuqir uñtasaxa wal jachäna. Diosakipuniw yanapt'itaspa sasina. Ukhamaxa pusir t'aqaxa säna. Tatitusti Isaías profetarux sarakïnwa: Ezequías uka saram, ukat sarakim David awkiman Tatit. Aka phichqir t'aqi taqini ullart'apxañäni. Kamsis Diosan arunkapx. Ezequiasan ukar saram, ukat sarakim David awkiman Tatitun Diosapax siwa: Nayax mayisitamxa ist'twa, jachatamsa uñjaraktwa, 15 marampiw jakayaskäma sasina. Kamsisa, Diosax ist'anpi uka Ezequiasan maysitapxa. Nayax jumarux sismaw, Diosax sischinx jiwataw sasinx. Ukampis uka rey Ezequiasax chuymapanx utjanpi Diosax. Ukat Diosatx maysin jupax achikt'asin. Ukatpi Diosax juparux ist'änax. Qawqha maramp churam sis ukatxa. 15 maramp. Jumanakaxa Diosar iyawsasin. 15 marampi jumanakarux churapxirista. Mayamp Diosat maysisma, jumax Diosax qawqhamps churiristam. Mä kimsa kuti jumax Diosat maysisma, qawqha marampsa Diosax jumarux yapt'iristam. Kunapachatix jumax Diosarux iyawskäta ukhax yanapt'apunïtam jumarux. Diosaw nar churawinak churitani, Diosaw yanapt'itani. Uka chuympi Diosaxa ist'ixa. Aka Ezequías reyix jiwañapäna. Ukampis Diosaxa ist'än jupan maysitapx ukat walja pacha jakawinakampi juparuxa mayt'änxa. 36 ukhamaxa, t'aqapasti 6 ukanx saskarakipï. Diosarux walpuniwa gustanax uka chuyma. Ukampis jumatix ist'asmaxa, nanakax Tatit Diosaxaruw iyawsapxta sasaxa. Kun churax sisa, Diosan arupaxa aka 8 t'aqa ullart'apxañäni. Acaz jaqin intipi sariri relojopatxa chiwix 10 chiwisti ukhamapunwa ist'arakïna. Kun suyt'ayänxa, intsa suyt'ayänpi Diosax. Jumaxa Diosarakipuni iyawsa. Jan iyawsañjamapi Diosan luräwipax. Int suyt'ayawsin. Aka rey Ezequías, nayaru iyawsitu, ukatpi nayax uñast'ayax taqi kun sasa, sasaw Diosaxa juparux yanapt'äna. Ukampis yaqha reyixa, Ocosías sat reyix, aka Israel markan reyïkasinxa, chuymapan janipuniw Diosax utjkänti. Diosax janiw yanaptkitanit, awkinakaxax Diosan contrachïnxay sasaw jupax amuyasin. Ukat amuyuparjam confiasisin jupax yaqha Dios jak'arupi khitän. Ukat jupan jakäwipax ukhamarjam tukusirakix. Jumanakax janipuniw jumanakax arsupxañamäkit mä aru. Aka Ocosías chachjam. Diosax janiw yanaptkitanita sas. Wali ch'amaw jakäwixax, janipuniw ukham jumanakax arsupxätat. Kuna jan walisay jutaskpan. Jumanakax janipuniw ukham arsupxätat. Diosaw nampi jupaw askichani sasapuniw jumanakax arsupxät. Ukhamat Diosan jach'a luräwinakaps uñjapxarakïta. Ukhamaxa campañas utjarakiniwi. Ukarus jumanakaxa jilanaksa irpanipxarakim. Ukan Diosan salvacionaps katuqapxañapatak. Supayaxa irnaqanipï ukat jumanakax jani ukar ist'apxamti. Jumanakax janipun katuqapxam Diosax janiw nar yanaptkitanit sasa. Diosax siemprepuniw jumanakar yanapt'apxän. Diosaw askichan taqi kuna jan walinaksa. Pani jakaws Diosaw sum askicht'ani. Wawanakansa Diosaxa irnaqapunini. Ukat jumanakaxa